Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba super. Oyentenan bon tardi, saludos di parti di Nos Ke Boneiru Bek. Danki pa skucha nos programa Nos Bèrdat. Nos ta na Voz di Boneiru 94.7 FM, un atardi mas di informashon i konsientisashon. Nos ta ei sigur sigur i si bo ta na kas òf den outo, awor ke hopi hende den outo moviendo direkshon e kas ta skuchando sigur sigur, nos sa hopi hende ta skuchando. Amigo, enemigunan tur ta skucha si, bon bini, bon tardi. Via Facebook nos ta ei trobe tambe pa asina chill i YouTube tambe. E e, mas kobertura no por haña. Awe tardi huntu ku nos ta Susie Todé. Susie ta konosí pa nos ki nan kaba den programa aki pasobra Susie a forma huntu ku nos e komishon di pa pone Boneiru bek riba lista di Nashonnan Uní, NUCAP. Huntu ku otro ku su partido, huntu ku otro partido di Frente Sosial Boneiano i tambe Union pa Pueblo. Nos ta aña pasá e notisia ta e kaba, pero nos ta bai sigui riba e mesun ruta pa sigui trese nan pa nos sigui papia over di asuntu di Boneiru aki i sigur den direkshon ku nos ta kanando di Nashonnan Uní. Susi, bon tardi, bon bini. Danki pa ta ei. Sí, bon tardi James, bon tardi oyentenan ku mironesnan. Danki pa e invitashon. Nos ta ei awe trobe. Ya, laga nos bisa un aden, kon ta bisa, di antemano, un aña sumamente fruktífero pa motibu ku mi ta kere ku bintiun ta esun. Ahi, 21 ta esun, e ta bon. Pasobra aña pasá tin un aña ku nan a bisa ku a kalifiká komo un aña hopi desastroso, Sí, hopi turbulensia. kontroversial. Kos mas, hopi kos a pasa ke mende na nivel mundial i a afektá nos tambe sigur na Boneiru den sentido di ya, di bo bida, di bo bida normal di tur dia ku bo a kustumá kuné. Hopi hopi cambionan, pero nos a pesar de esey nos a sigui cuminsa cu nos mes direccion, nos direccion nos ta canando cune un par di aña caba ta direccion di busca un solucion pa Boneiru, nos ta papia un solucion fundamental den direccion nos a wak direccion di Nacionnan Uni y mas specificamente nos a wak direccion di. E lista di teritorionan sin propio gobernashon ku nos ta aspirá, ta luchando pa bai bèk riba dje. Bon, pa nos bai sigui esei nos ta bisa tin un dicho di Martin Luther King ta bisa niun persona no tin e derecho pa goberná riba bo soñonan. Niun persona no tin e derecho pa goberná riba bo soñonan. Martin Luther King. Awendia nos ta den un Boneiru ku bo ke soña kuantu ku bo ke, ta Hulanda ta goberná riba bo soñonan. Aba bisa duru stret. Pa kuminsá, pasobra abo bo tuma desishon, bo representantenan por tuma desishon, ke manera abo tin bo tin bo tin e e soñonan den bo mes man mas. Bon, nos a laga esei para un ratu. Sucede nan nos papiando over Martin Luther King luna aki. Ta Martin Luther King ta e e lider un lidernan mas importante ku nos a konosé den tempu moderno aki. Di na Merka ku a bringa pa derechonan sivil. Anto djaluni nos a papia un rato over dje tambe. So el a nase dia diesinku di yanüari. Anto kada tres djaluna di yanüari nan selebrá un dia liber na Merka, un dia di fiesta ta nashonal. Martin Luther King ta e ku dos otro presidente dos hende na Merka so tin of dos otro hende so mas haña dia liber na nan nomber ofisialmente. Ta George Washington ta si anto ku Martin Luther King. Anto e otro ta Columbus pero Columbus ta ke manera pa esei informashonnan ku nos mes a komprende na dianan aki pa nos sa kon importante e lucha ku la hiba pa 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 kuminsá pa derechonan di hendenan di koló. Esei tabata su lucha, hendenan di koló pa haña nan derechonan igual. Te awe na Bonaire nos tin problema di derecho igual. Bon, Suzy, nos ta ei bèk. Aña abri bèrdat, pero nos a bai bèk den Suzy su, komo esei, su historia pa nos sera, pa nos bai bèk un tiki pa nos bin build up bèk bin awe. Bo a drenta politica. Ki ta e motivashon ku a pone bo drenta politica? Well, na prome luga mi tabata mas splika mas o menos bia pasa ku mi tabata te tokante di Broer Chayanga defuntu si. Despues meneer. Richard Hoy tabata promé, anto por último meneer Relmin Wiels, Eric La Cruz tambe a un ròl hopi importante. Anto ya fo'i chikitu dor ku nos tabata biba bisiña di defuntu Bruchel Yanga, anto nan tabata toka steel band bou di akademia. Anto nos tabata gusta bai keda. Tilin tilin Anto di mes reunionnan tabata kuminsá atardi. Dus asina ami tabata, mi tabata tin tempu mas di bai pasa, pasobra e stilbèntnan tabata parti pariba. Anto e sala di reunion tabata meimei, anto nos kas tabata parti pabou. Dus e ora ei mi mester a pasa meimei tur hende nei. Pa mi por a bai kas, dus mi tabata preferá skonde bou di e steel band nin. Skucha nan. Skucha reunion. Sí, anto asina mi tabata punta broertje, broertje Janga diferente pida pida kos. Broertje Janga, eigenlijk, ya, mi tata ku mi mama sa konta e historia ei, ta kon kiko tabata e relashon kuné, so nos tabata tin un relashon hopi será. Ku asta a yega asina leu ku eigenlijk nos tabata yam'é Tata Bruchi. Ah, ba boso besiña sigur sigur, pero Sí. boso tin mas e tabata. Sí, nos tabata tin un tiki mas, nos tabata mas será kuné, anto dor esei nos tabata yam'é Tata Bruchi. Dus pa nos e tabata Tata Bruchi. Mi bo haña Dus. un, un, un hubentut, of hubentut bo haña di, como e discursonan politico. Kiko sí, Di anto, un es, un esunnan sí. mas, mas, mi sa mas. Mi sa mas, no sa importante, un esunnan mas impactante di Boneiru. Sí, So, mi sí. tambe tende ku Bruce tabata un politiconan hopi impactante Kiko? den historia di Boneiru. Sí, anto e tabata bisti semper manera, ya, paso manera ultimo ku mi a bai Colombia, e polisnan ta bisti asina awor aki. E koló bèrdè skur ei, anto ku su espeshal pèchi, mi ta kòrda nòmber di e kos ei riba su kabes. Pero anto des tempu di polítika tabata tin e reunionnan públiko. Anto mi tata ku mi mama semper ta bai skucha, anto nos tambe ta bai. Anto asina ei mi tabata tende e reunionnan plus despues e reunionnan públiko. Dus bo tabata linknan manera ami semper, ya komo tur mucha mi ta kere, bo tabata gusta mira kuen di Superman ku Batman ku She-Ra, He-Man keseinan. Anto di mes manera pa mi ora ku Broertje Janga tabata para riba stage of riba un altura. papia, bo ta manera lenke no. Anto eigenlijk fo'i dje tempo ei mi tabata bisa semper un hende asina ei ami ke bira. Pero sin ni noshon ainda di politica mes ainda no. Pero asina ei ya el a cuminsa. Ta e simia pa lo pone. Exactamente, si. Cu pa bo ta algo gewoon cu bo a lanta den dje. Exactamente, si. Dus ya mi a crece bira grandi di mes ma Prome mi tabata tin yunan ku tabata bai skol. Honestamente bo sa James mi mes a pasa den hopi inhustisia na skol. Mi ta kòrda na lagere school dor ku mi mama tabata hoofd di skol. Anto bo mes sa e tempo aya ta verwacht ku bo ta komportá bo a la mil maravia pasobra ya bo mama ta hoofd di skol. Anto mi tabata tin mucha for chikitu mi ta mi ta yu di mas chikitu. Semper kaba mi tabata mondig, mi tabata hopi mas aktivo ke otronan. Kritiko, kuestioná. Kritiko, kuestioná asuntunan, si. Si, anto for na skol kaba bo sa bo ta kuminsá eksperensiá e kos ei. Ta p'esei ami semper a bisa Nelson Mandela tin un dicho ta bisa ku mi no ta kòrda for mi kabesa ingles awor aki pero si bo ke kambia mundu Bo tin ku kuminsá na edukashon, na enseñansa. Anto mi a maka e kos ei asina tantu eksperensia den skol, asina tantu inhustisia, bo sa bo no ta por a papia, ta mi ta mi enseñansa, ta mi futuro. Ora bo mira bon no, jefrou i skolnan a studia kaba te ku nan ta traha. Te ku nan tin nan salario, nan tin nan bida. Pero ta ami ta víktima, laga nos bisa. Pero bon por papia, bon por bisa nada tokante di bo mes estudio, bo mes futuro, bo mes trayekto di bida. Anto e kos ei a buta ku m'a kuminsá haña interes tambe den enseñansa. Dus, ya, esei a buta ku ora ku mi yunan a kuminsá skol, Mi tabata hopi kritiko. Pa motibu ku manera mi mama tabata hopi skol, dus e souiso no ta bai laga nos bisa boka bai bin ku su koleganan. Asi ku bestuur, ku e Exactamente. sistema, e sistema ku konekta di Exactamente. otro. Pero ami no. Ami a bisa nan semper Mi ta mayor. Anto ora algo bai robes ku mi yunan, mi ta kita e bachi di jefrou di skol, maestro di skol, docente ei, mi ta bisti mi bachi di mayor, anto mi ta bin paden. Esei ta bo prome responsabilidat. Sí. Of ta bo un, un, Mi tin nada di haber ku mi funshon n'e altu, n'e momento nei. Anto esei a buta ku bo ta haña, ya kaba bo ta haña un. Na skol bo ta haña un nòmber, bo ta fèrfelu, bo ta un mayor, bo mes sa tur e. Bo soba krítiko. Eksaktamente. Nos ta nos ta traha den un par di komo e sa departamento krítiko. Si, si. Nos ta negativo. No. No, nos ta kontra niun hende, nos ta krítiko. Eksaktamente. Nos ta pensa pa nos mes i kuestioná kosnan. Eksaktamente. Krítiko bo ta, anto esei bo ta yuda un komunidat. Si. Manera ami semper a bisa. Enseñansa ta pa kon nan ta bisa desaroyá bo inteligensia, bo abilidatnan ku bo konosementu, amplia bo konosementu. Pues kiko esei ta trese kuné? Ku ami a bisa semper na skol wak, mi ta trese mi yu skol pa mi yu siña. Mi no ke tende ku jefrou a grita mi yu, dal mi yu sigur ku no, ni mi no ke tende ku. A duna mi yu straf. Paso ami no ta kumpra ni pen ni potlood pa mucha skirbi straf. Mi yu ta bin skol bin siña. Anto ta enseñansa tin ku tuma luga. Anto einan, ya, di mes bo mes sa, bo ta haña bo ku yen kontratiempo, mi a haña mi asina tantu bia di haber ku diputado, hefe di OCW, leerplichtambtenaar, ku einanan mi a realisá ku di bèrdat, ya, Tin un kos. Polítika. Ta den enseñansa. Te direkshon, si. Ah no, ke men awe di ku mihó bai den polítika. Si, pa wak kiko bo por hasi. Si, ta ei mester bini e kambio. Eksaktamente. Prome sigui bai, pa casualidad, djaluna nos ta tin e e quote di Martin Luther King, tabata over di enseñansa. Mi no kier ta bisa aki. Funshon di edukashon ta pa siña un hende pensa intensivamente i kritikamente huntu ku su inteligensia, huntu ku su karakter. Exactamente. Esei ta obhetivo di e edukashon berdadero. Manera bo ta papiandi, mas saludo ken nos ta tin su dichonan e dianan aki. Awor. Bon, bo ke bai en politica, pero na caminda bo realisa cu abo ta e prome muhen na Boneiru Sí. cu a Na final. a a a cuminsa un partido cu a haci e cos cu bo a haci aki? Sí. Con con e coy a bai, con bo a reacciona, con bo a sinti bo, con bisa mi ke ta bo Well. experiencia? So hopi pregunta den. Ya, mi ke sa bia pasa mi a conta caba di henter e trayecto di meneer Wiels cu meneer Roy, keseynan. Ora ku m'a disidí ku definitivamente a no mi a bai riba un otro lista, tambe m'a konta si, anto asina m'a disidí ku no, mi ta bai lanta mi mes partido. Pero komo hende muhé ami nunka por a pensa James ke kos ei lo por tabata asina un problema. Un problema? Un problema. Sucede. Pero ta democracia nos a den a bisa? Tur hende tin derecho di lanta partido? Ay, no, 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 no. No tur hende tin derecho di lanta partido? No, no. No? No mi ke, no bai splica completamente. Si. Pasobra mi kier ta hende un como a pasa den, pero nos un par di punto di dicon ta tur hende tin derecho di lanta un partido. Ta democracia nos a den a bisa? Si. Bo sa James, ora bo mira e cos ei eigenlijk hopi diep, Bo tambe ta keda manera, paso ami a yami manera un biaha kaba mi a yegi konta kon mi a haña invitashon pa a bai papia tòg tokante di partido ku nan a ofresé mi sèn efektivo pa asina mi mester a firma. Ken nan? Ya, nan a. Si. No, como mi sek completo direct bisé mas o menos pa mi. Nan a bin di Hulanda. Ah, nan di Hulanda bin Si, nan a bin ofresé di bo sèn Hulanda, si. pa Nan papia over e tabata, partido. si, e tempu ei nan tabata ora ku bo ke bai lanta partido òf ora ku bo ke bai lanta supuestamente un negoshi, anto bo ta haña yudansa. Zogenaamd, supuestamente. Anto e ora ei nan a manda yama mi tambe dor ku m'a m'a Trese dilanti kaba ku mi ke bai lanta partido, mi a kuminsá kaba Bo ku mi kuminsá un proseso di statut. lanta partido, si. Sí, Bo tur kuminsá un eseinan. proseso ofisial Ei, sí. via Kámara di Komersio, via notario, Notaris, ku e asuntunan. eksaktamente. Anto rei, Einan invitashon a anto rei drenta. nan a nan a mira ku tin un kos diferente na Boneiru ku a sosodiendo aki, ku nan tin ku atendé ku bo, pasobra ta un partido ta. Sí, Ah, ok, bon. supuestamente. Sí, pasobra un partido ta algu ku Sí. mester tin konsehonan di hopi mas alto. Sí, anto ta e ideanan mi a tende promé promé di e tokante di hende muhé ei. Aha. Sí, mi a tende ora ku mi a bai e nan a manda bisa mi ku nan ta invitá mi pa gesprek na un lugá hopi famoso. Anto ya, mi a bai. Mi no ta lubida e fecha ei nunka mas, diesun di òktober tabata. No dies di òktober, un dia despues. Diesun di òktober, si. Si, Diesun di òktober, un dia despues. Exactamente. The day after. Riba un djarason den regata. Ei. Si, anto mi a bai na e lugá kaminda ku nan a bisa mi, anto einan nan a bin splika mi ku nan ta haña masha leuk en gezellig en aardig ku mi ke lanta un partido kesei nan. Nan a mira mi referencianan, ke men di ku mi ta un persona bastante, manera bo ta bisa, kritiko, diferente Nan a studia bo skin, bo a stuko, prome ku nan yega serka di bo. Si, mi ta manda, mi tabata manda, pasobra ami tabata manda kartanan stret Hulanda pa inspectie kesei nan, of ministerie van, kwen di ministerie di si, dus. Nan a bin komprondé ku mi ke bai lanta partido etcetera ku nan ta willing pa yuda ku solamente mi tin ku firma. Anto einan nan a Solamente bo tin ku firma? Si, firma ku mi ta di akuerdo pa nan yuda mi. Ok. Ku sèn. Ku sèn? Ku sèn. So segun nan mi tin un partido resien nasí anto ya. Nan ke duna, nan tin sèn pa duna bo? Nan tin bòshi sèn. Basta bo firma? Basta mi firma. Si, e ora ei mi ku nan den otro, mi ku nan den otro, anto e ora ei e manera. Sali na bisa mi ku si mi sa ku eigenlijk komo hende muhé ku ta p'esei mi no ta mira ku ta hende hòmber so ta lanta partido, ta liderá partido, ta enkabesá anyway henter e situashon pasó pa hende muhé e ta difísil. E no a splika mi te awe. Dikon? Ta dikon. Mi a keda un dia paso ainda e manera Pa hende, ta la den bisa bo asina, pa hende muhé difícil. Hopi difícil, si. Si, si no discriminacion tin riba tereno tambe. Si, hasta el a bisa mi na final el a bisa mi ku dikon paso na momento ku bini cierto laga nos bisa cierto direccionnan ku mi si mi mester bai ku si mi no ke bai. Anto komo hende muhé, mi no por karga e peso. Ami a tum'é komo un menasa, honestamente. Pero, no mai, menasa, pero ku tin un lógika aden ta kiko, ta kiko ku e por ta? Splikami un kos. Bo tin, bo tin esun trùk ku hende awe, esun trùk soso? Exactamente. No, Exactamente. Ki diferencia? Ami no mira un diferencia. Si. Den e mundo djawe, awe, 2020, dia ku a basa ku no tin un diferencia mas. Riba e tereno ei, ta kiko? Korektamente. Eso se, bo pone pensa yenko, pero no bo papia hopi pena na radio hopi. Ah, wel, si, si. Anto m'a bai media ke kaso aki tambe, no m'a bai media kuné e tempu ei. Wel bon, nos, nos, Si. bo bo publiké kaba. Si, m'a publiké paso mi tabata haña paso kiko a preokupá mi na final, ora ku an, ora ku mi di kuné mi ke firma, mi ke, ya mi ke firma e ora ei, mi ta mira. Anto ora ei el a splika mi tambe ku. Bij deze ku mi no mag tin ningun, e ta e prome ku a splika mi, ku mi no tin mag di tin ningun nòmber ku ta dirigí riba violensia ke men di manera entre otro, el a papia entre otro manera, el a menshoná dos nòmber ku mi no ta kòrda pero revolutie, anto kiko, ke men di, si, ku. Dor dje eseinan, anto ora ku mi firma ei, ku nan lo bai tin di haber den e nòmber dje partido si. Ke mi a di dor ku eigenlijk, el a splika mi normal no, ku eigenlijk un ta zomaar bo ta buska un nòmber di un partido. Bo mester tin sierto, sierto etcetera, anto dor ku mester tene bo mes na regla etcetera etcetera. Oke. No ta problema. Masha bonito. Si, no ta problema, m'a komprondé, mi di mi ta firma. Promé kos ku a dal den mi mente, mi ta tuma sèn di hendenan ki somentá. Dus whatever. Mi a pidi e papel pa mi firma. Ora ku mi a mira e papel pa mi firma, mi a mira parti abou ku e ta esei tabata página kuater. Riba dje tabata ta nèt mitar di blachi, tabata tin mi nòmber kompleto, mi fam, fecha di nasementu, ID, adrès, de todo. Einan mi di, Hm. Anyway, mi di kuné, pero mi no por firma asina aki na página vier. Mi di ante ku mi di kuné papiamentu ban serio si, meneer. Mi ke sikiera mira página, tampoko un por. Mi kuné, mi kuné, Firma sin anyway, wak. sin wak. Bo tin firma pero bo no mag lesa aki bo Si. firma. Despues ora ku m'a Oh, demokrasia, primintié. bon de, na demokrasia nos ta Si, tiki. ora ku m'a primintié. Demokrasia mes mes. Exactamente, ora ku m'a primintié. Ku mi lo firma maske ku mi lesa. Prome mi laga mi lesa prome mi firma. Si, ke mi a di ku mi ku mi ta firma. Tòg, pero mi ke lesa si. Si, ku mi ta firma ni maske ku mi lesa pero mi ta firma, m'a primintié. No kon normal anto. M'a primintié. No kon normal pa nos lesa prome no firma. Exactamente. Ta p'esei no firma tur ko ate awe, p'esei no ten den kon nos ta, tur ko ku no firma tin problema pa nos na Boneiru aki. El a schuif nan mi dilanti asina aki, mi a mira nèt. E parti mi a mira na regla unu ku mi no tin mag di bai kontra di Eerste Kamer, mi kaba lesa tur e kos. Dos, mi no tin mag di bai kontra di Tweede Kamer, kiko kiko kiko. Tres, tabata ku mi no tin mag di trese e politieke cultuur entre Boneiru, einan mi a keda wak, mi di kuné no. Entre Boneiru kiko? Entre Boneiru ku Hulanda. Hulanda. Bo tin mag di hasi kiko kuné? Mi no tin mag interesé den problema keseinan, pero mi no a kaba lesa Ke niun mosi ke James bon Bond. amigo di Hulanda, ke meni? Zogenaamd, si. Anke ku buena na den problema. Exactamente. Si, bo buena ya na Te den tres problema. na e sor ma lesa. Aun kontra ki bon me kohe dan tanto Si, despensa. si. Me mand'é bai rabia, me mand'é me bisa direct. Si. Te prome zin, dos zinnan, dos frasenan so ma lesa di kada regla paso Tres regla so a cover mi tar a vir, mi a bis'é cu mi no ta firma. Eynan e problema a sinta. Awor, Jesus sea. Anto e parti di mes cu e parti cu bisa wei di bo nomber, e revolucion ei, esei a trece problema? Esun e parti di bo cos? Of, of con, Sí. kico bi. Sí, despues sí. Ora cu mi a caba bis'é cu mi no ta firma, el a bisa mi sí, pero cu mi a priminti cu mi ta firma. Mi di kuné si, pero m'a kambia di idea. Anto einan el a kontestá mi ku tin diferente partido na mando na Boneiru ku a firma e kos ei. Ku mi no mester preokupá, mi por tin konfiansa den dje. Basta bo firma. Basta mi firma. Bo. E ora e manenga firma, el a bisa mi ku mi lo mi lo sinti e konsekuensianan personalmente. La menasá bo tambe? Atrobe. Esta Pa e bueno. tantísimo bia. Pero asina e maña sa ku e nòmber ku mi tabata tin den mi mente ei, mi mester a wak e bon. Revolushon. Sí. E revolushon a tambe trese un diskushon ora ku bo kier a duna e nòmber. Eksaktamente, sí. Anto e ora ei, pero ya, mi a sigui. Pero kier bo mes a komprondé bou di nòmber di revolushon ora ei? Pasobra. Revolushon ta eigenlijk ta un kambio drástiko e ta. A base di manera den kaso ki nos ta den politica, a base di politica ku gobernashon, e ta nifiká un kambio drástiko. Revolushon eigenlijk, lastimamente, diferente revolushon ku tabata tin mundialmente tabata akompañá ku hopi violensia. Bo sa, anto bo ta haña ku p'esei nan ta lenke na violensia. Pero revolushon ta simplemente un kambio drástiko. Sea ke ta akompañá pa loke sea, pero ta un kambio drástiko. I t'esei ami ta para p'e te awe. Pero por tin revolushon positivo? Kosnan kambia positivamente? Ta un revolushon ta? T'esei ta revolushon. Sí. Sí, t'esei ta revolushon. E nenan di Hulanda aki nan ta hopi, me sa, hipokrita. Sí. Pasobra nan tin partido ku yama pedofil, pedofil partij na Hulanda. Sei si tin mag? Sei si tin mag. Anto nan bai elekshon tambe. Awel si. De pedofile partij bai elekshon na Hulanda. Increibel. Anto abo ki banda nan tin mag usa un palabra ku un palabra. Mi ta kòrda e otro un palabranan pero ta tres nan tabata ta ku bo no tin segun e maner. Ku bo no tin mag di usa komo nòmber di un partido. Bon, nos ta kombersando ku Susi Todeve Tari i nos ta bai un break. Nos ta bini si kombersá ku Susi riba su, ya, su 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 movishon ku el a hasi den politika, pa drenta politika i tambe awor e ta lo disidí di join nos den e parti di Komishon Ehekutivo bai yuda pa Boneiru bai riba lista di teritorionan sin propio gobernashon. Un break, nos ta bin bek. Nos ke Boneiru bek? Sí, nos kier Boneiru bek. Pero, pakiko nos kier Boneiru bek? Kua Boneiru nos kier bek? Kiko nos ta hasi ku Boneiru ora nos haña Boneiru bek? Nos kier Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Ta esaki ta e meta prinsipal di Fundashon Nos Kier Boneiru Bek. Nos ke Boneiru bek no tin nada di haber ku independensia ni saka Boneiru for di den Reino Hulandes. Fundashon Nos ke Boneiru bek ke para e ròl di Dios Todopoderoso ku e gobernantenan Hulandes tin ta hunga riba e pueblo di Boneiru. Para e ròl di hasi i deshasí, anto sin niun kòntròl riba e gobernantenan hulandes. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo protehá e hende lokal boneriano konforme artíkulo 73 di Nashonnan Uní. Meskos ku e pueblonan di e tres islanan mas próspero den Karibe, Islanan Cayman, Islanan Virgen Britániko i Bermuda. Nan tur ta riba e lista desde añanan sesenta di siglo pasá. Ni gobièrnu hulandes ni gobièrnu lokal no ta disidí di pone Boneiru bèk riba e lista. Sostené Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk, hasi bo donashon i yuda Nos Kier Boneiru Bèk pone Boneiru bèk riba e lista. Nos por i nos lo hasié, di e pueblo di Boneiru pa e pueblo di Boneiru. Nos ta bek den e programa di Nos Ke Boneiru bek, Nos Bèrdat. Nos ta komensando e tardi ku lider di Partido Revolushon Boneriano, Revolushon, Suzy, señora Suzy Thodey, e ta splikando su trayektoria, un parti di su trayektoria kon el a yega na e motibunan ku el a disidí di drenta politika, meramente pasobra el a haña hopi, kuminsá el a haña hopi empuhe pa kuminsá e sosten di djafó di Boneiru, so bo bia pasaba kuando bo tabata studiando lei, anto bo ta studiando pa bira hues. Bo bisa mi ya pasá tambe bo ta bai sigui ku e estudio toh? Si, m'a sigui kuné, si. Anto Estudio, kiko bo ta bira ora bo kaba se estudio? Splika mi yama. Mi tabata Rio ku ta rechter in opleiding. Si. Si. Anto despues ora bo kab'é, despues ku bo kaba ku bo inskripsie òf bo tesis, bo ta bira rechter. Bo ta bira un wes. Si. Un wes ku por hasi. Tin un área ku bo ta wes òf bo ta wes riba vários área òf ta kon e sistema? No, kompleto. Algemeen, si. Riba tur, riba tur tereno. Si, eksaktamente, si. Ke manera di, Suzy, abo ta sinta komo un polítiko? Si. Si, ke manera di dor ku bo mira inhustisia, pasobra un wes ta, e tin bai dikta hustisia to? Eksaktamente. Bai dor un konfushon ku bo wak. Si, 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 si. Ke manera di. Ke men ku otro palabra bo bai den mesun direkshon tòg, pasobra bo ta studiando pa bira hues, anto bo mira politika tambe tin inhustisia den dje bo lo ke. Si, mi ta enseñando tambe pa jufrou di skol, dus mi a mira e inhustisia den enseñansa, mi a mira e parti den politika tambe. Bo sa no James, hopi hende. Politica cu gobernacion ta manera un buki. E pueblo ta mira su cover so, su kaft so. Tur e lokenan cu ta pasa eyden cu ta den e buki diki ey, nos no ta mira. Anto si e buki ey tin shen blachi no, 99 ta inhusticia. Anto ami por para tras di esei loke nan ku mi ta papiando awor aki. A base di pruebanan ku mi tin, mi por para su tras. Paso nan ta bisa, nan ta bisa bo tambe, don't judge a book by its cover. Paso e loke ku nan ta mustra. Ta pinta. Si, parti pafó di e buki, ora bo mira bon ta p'esei James Duenen ke pa bo abri e buki ei no. I ta p'esei nos ta haña tambe ku tin korupshon den elekshon. Kiko ken ke bisa laga bisa tin korupshon den elekshon i mester tin korupshon tambe den elekshon pa e mesun partidonan sigui sinta. Pa bo pa bo habri un pagina den buki ku tin mas ke habri. Eksaktamente. Paso si un otro un partido sinta James e buki ei ta wòrdu habrí. Ah, bo ta bai lesa un pagina ku tin mas ke lesa. Bo por imagina bo, si, bo por imagina bo ke buki ei wòrdu habrí. Dor di hendenan ku ningun momento no a sinta ei den, ku no a komete ningun di e korupshonnan, inhustisianan òf bagamonderianan ku tin den e buki ei. Bo por imaginá bo ta ki revolushon lo por bai tin? Awor, bon, sí, e ta ta mustra hopi duru, mi a spliké aki, pero si bo bira wes, bo ta politico tambe, segun e ta bai of of? No, e lo no bai. Awor bo tin skohe bek Mi lo tin ku skohe, sí. Ah, ke manera ora yega asina leu, bo tin bai skohe ora bek. Sí, paso eigenlijk ora ku mi a bai studia, Maria mi a splika bia pasá, mi no tabata tin intenshon Directamente pa a bira hues. Mi tabata interesá mas den e estudio di ley. Ley, pa comprende ley. Anto dor cu te sei m'a haña, mi a dicidi di laga nos a join the party numa. Pero ya, di mes segun cu bo ta bay, mi a sinta, segun cu mi ta sinta den corte, cu mi ta mira tur e lokenan cu ta pasando, anto ya, bo interes ta lanta, no? Bo ta bisa. Mi ta bai p'e, mi ta bai p'e. Te ora ku mi a haña mi ku e e situashon fèrfelu ku a presentá, ku mi a gewoon benta tur kos. Laga wanta, pasobra nan, Sí. so mi kòrda bisa nan di ku bo entra na Boneiru bo ta bo ta tin konflikto. Belangenverstrengeling, sí, Ke manera bo sí. tin bo. Konflikto di interes, sí. Ke manera No tabata tin mag. Sí, ke manera interesa un hende di un kaminda, un konosé nada di akinan. Eksaktamente. Pero ta p'esei tambe. Ni sintimentu, ni gevoel, ni nada. Pero un hende dje isla mes Eksaktamente. nan bo pone pasobra. E komprondé e situashon. E ta komprondé e boneriano. Anto e e por ta imparsial No mag, tampoco. no mag. Segun nan e por ta imparsial. No. Segun nan e por E no por ta profesional, No, e profesional, supuestamente. no. Nos ta asina, nos ta malu, nos ta hodidu. Si, nos ta asina Manera no atrasá, mi mes kon nan ke yama e koe? Ongeschoold Onge- sí, nos ta stukken vlees nos ta. Ku Anto verrotten stukken vlees, hè? Mi a mira riba Facebook awe James, mi mes a share e kos ei. Anto mi a puntra, mi a bisa ku mira ki abusu di nos bunita i dushi Boneiru. Unda nos bonerianonan kapasitá, inteligente, studiá a keda. Kua esaki ta? Mi a mira Kua ku nobo? nan Algu a Awe a buta riba Facebook of tenminste awe m'a lese ku a haña un staatssecret eilandsecretaris Nobo. nobo. Aha, ok. Di Hulanda. Hey, great. Si. Anto mi a mira Di tambe. Hulanda. Si, mi a bisa ku mi ta bai mira ta ken ta e responsabelnan, anto mi a mira ku ta Kolegio Ehekutivo. Kolegio Ehekutivo a skohe un. Pa kolegio un un rubber stamp nan yama nan, un tipiko rubber stamp nan pone nan nomber nan koe kiko nan bisa nan gewoon Si, si. Kolegio Ehekutivo stamp, rubber stamp nan yama e koe mi kasa no. Si. Awor mi ta bisa, mi ta bisa straño James ku net bosnan ku ta Kolegio Ehekutivo por bai skohe un hende di Hulanda. Pa bin bin traha eiland secretaris. Ma mira cu foi 2013 e señora ta traha staatssecretaris na gemeente, mi sa unda banda pero whatever. Pero con bo tin bo hendenan? Awe, bo mira, awe, awe, awe esei a sali como Sí, noticia. sí. Bon, prome bon noticia di aña 2021, Boneiru tin un posicion nobo atrobe cu ocupa pa un hulandes europeo, secretario di Teritorio di Boneiru ta un hulandes europeo. Biba Boneiru! Biba Sí, e awel sí. Mart, e e kos mart aden. e ta kuminsá traha. Increibel sa. Mi mes a share, mi ta bisa, no, e hendenan ki impo, pero atrobe, kòrda bon, e buki mester keda será. Ok Susi, laga nos, ya, laga nos hala schuif un tiki banda di ene na un rato. Pasobra ne obisha na dura nos hopi, hopi, nos papia djawe tot e siman riba nan, Sí, bo sa, pero correctamente. increibel. Pero, con abo, of explica mi, con abo como politico, of como boneriano, of, ya, politico, prome esei bo ta, bo ta bringando inhusticia, maar como debe ser bo di politica, pesei bo studiando pa bira hues, P'esei bo ta un un como bisa un juffrouw educador pasobra bo ke yuda tur con ariba mesun liña si bo wak bo Mesun liña si. Ke si bo hasi nan corecto tambe. Si. Eigenlijk. Si. Awor con abo ta mira e ora di Boneiru y nos habitantenan actualmente con mira nan situacion den bo bista cu bo tin basta critico Bo sa James, pa colmo ayera mi tabata tin un conversacion cu mi mes mayornan pasobra mi no ta mi no tin berguensa di bisa mi mayornan no ke pa mi ta den politica mi mama cu mi tata tur dos a bisa mi politica ta shushi. Anto ami semper a contesta nan, ok, politica ta shushi, pero ta politica cu gobernacion ta dirigi nos tur dia. Kico ta pasa si nos tur para akifo bisa cu e lugar ta shushi, e lugar ta shushi, e lugar ta shushi, nos no ta drenta den. Kico ta para si un di nos cu sa cu e lugar ta shushi Drenta eidenan, limpia e lugá ei, ruim op de boel. Bai bai ku zoutzuur en ku zoutzuur. Sí, Ora tin tin tur sushi ku ta tipo di kita kos. pasa zoutzuur e bo anto bo kla frege. Sí, no, ta hopi kos tin bai kuné, James, hopi kos. Sigur un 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 dos tres kaha mes di Lysol lo tin ku bai kuné den e lugá ei. Oh, ok, dal bai. Drecha e situashon, tuma e rienda. Paso nos tur un pok ta ta e ta politica cu gobernacion ta dirigi nos. Te ta nos futuro, e tin nos futuro den su man. Nos un por para aki for keda bisa e ta shushi, e ta shushi, e ta shushi, e ta shushi, anto kiko awo? Bo por imagina bo cu e shushedad ey tin mi futuro den su man? Anto kon ami, manera mi a splika fo'i chikitu kon mi tabata ta, semper mi tabata, manera bo ta bisa kritiko, kon ami por bai sigui sinta aki fo, mira e lugá shusha ei ku tin mi futuro den su man. Ta mesun kos ku bo a lesa na komienso di e. Sí, niun persona no tin derecho pa goberná riba bo soñonan. Eksaktamente. Dus mi tin mi soñonan, mi tin mi futuro, mi tin, anto e shushedat ei ta bezig ta dirigié. E no ta bai. Awor, bo no a mira asina, pero kon abo mes ta mira e ora ei e situashon aktualmente? Dor esei ami ta mira e hodido. Den ki forma? Den tur forma, James. Ta p'esei m'a splika, sí, m'a splika mi mayornan ta mesun kos ku por ehèmpel bo ta bini, mi ta duna bo asta un kas. Por ehèmpel un kachó. Bo ke kue e kachó ei prizonero. Bo ta kue un kas, bo ta buta un kouchi einan, bo ta buta awa aden, bo ta duna, bo ta buta kuminda. Bo ta lòk e kachó ei den, p'e bai den. Den nos aktualmente nos situashon ta. Hey, mi cas ta ok, mi tin cuminda, mi tin awa, pero mi ta bon. Supuestamente nan ta keda prent den bo cabes cu ta Hulanda a duna bo di come, Hulanda parti paki, Hulanda manda ochenta por ciento, covid, Hulanda kese ke, Hulanda cu kese yo, pero mi no tin mi libertad. Awor m'a come dos tres dia ta bay den no. M'a come, m'a bebe. Den e kouchi. Den bo kouchi. Den mi kouchi. Dos, tres dia mi ta sintá den mi kouchi. Masha bunita. Bo kaba come barika yen. Ok. Bo wak pafó. Ok. Bo komprondé mi si, James? Bo komprondé. Kiko awor? Si, mi ta spliké de antes. Mi ke purba mira futuro. Mi ke studia, mi ke bira loke ku mi ke. Nan a saka mi for den kouchi, hinka mi den un skol. Wara, wara, wara. Bo, bo bira sekretario di estado mas, sekretario, eran sekretaris. Eksaktamente. Bo bira, so tin un kama sinta Bon stoel. por bira sekretario di estado, bon por bira wes, bon por bira fiskal, bon por bira ofisier van justitsie, bon por bira, bo por bira tur kos menos e funshonnan ku bo por hasi kambio drástiko, no? E funshon ei bo a komprendé si bon por bira nan. Awor, bon, esei kosnan ta bon aktualmente, right? Awor, aki sinku, dies aña, òf kon kon bo mira Boneiru? Kon kon kiko ta bo pensamentu? Òf kon bo ke mir'é? Kon bo ke mira Boneiru aki Pa mi ta honesto, Òf James. bonerianonan, no Boneiru, bonerianonan eigenlijk ma mes ku mes tantu ku Boneiru. Sí. Tur pensa Boneiru a bai dilanti, pero bonerianonan ke obo di nan? Sí, Kon wak. lo ke mira nan aki sinku, Wak, na promé lugá ami ta kere ku tur hende ta bin mundu ku Vishonnan den nan mente, pero bo tin un mishon òf diferente mishon plus metanan ku bo ta bin kuné, bin kumpli kuné riba e mundu aki. E sun di mas importante ta pa nos tur yuda pa e mundu aki ta mihó. Esei ta definitivamente. Kiko ta pasa? Pa bo yuda pa e mundu aki ta mihó, Kriminalidat mester baha. Pobresa mester wòrdu kitá tiki tiki e ta pero tiki tiki. Ora bo mira bon pobresa, finansas mester drecha. Bo sa diferente kosnan mester bai bon na spañó tin un dicho ta bisa gente felis, mi por bisa e palabra, pero gente felis ta mors menos. Sí. Laga mi bis'é esei Sí, awor aki. sí, mi a bisa. Dus kiko ta e kos? Nos tin ku yuda pa mundu ta mihó. Pa mundu ta mihó, e hendenan mester ta trankil, mester tin pas, nan mester tin nan libertat, mester tin igualdat. Bo mester tin bo derechonan. Bo sa, bo mester tin tur e kosnan bon ei. Laga mi wanta ki asuntu di menshoná tur ei. Di mes, outomátikamente si mi situashon ta bon, Mi entrada ta bon, m'a haña un, m'a sigui un bon estudio, mi entrada ta bon, òf ku mi sigui bon estudio tambe, komo sea kos ta bon, anto kos ta bon, nos tur ta trankil, James. Nos tur ta na pas, kriminalidat ta bira ménos, pasobra yu tin p'aki ki nèrvia, konsumí rabia, te pa bai echa baina, un tin p'aki ki hòrta, un tin p'aki ki mata, un tin p'aki ki hasi nada. Pobresa tambe, nos tur ta bon komé, laga nos bisa asina ei. Bon ta kunsumí, bo sa kon tur kos ta bai bon. Kiko ta pasa? E situashon manera e ta aktualmente aki, ami no ta mira ku ta kitando e pobresa. Bo ta duna e hende normal, bo ta duna e hende kos. Pero nos tur sa ku si bo ke ku un hende bai dilanti, bo ke ku un hende progresá den bida p'e bira un suidadano ku ta funshoná optimal den komunidat, bo mester dun'é e piská. Bo mester siñ'é kon pa piska. Asina ei e ta bira un siudadano ku ta funshoná optimal, e por lanta su yunan, su desendientenan, su generashonnan òf whatsoever. Pero e sistema ku nos ta draai aki ta duna nos kos. Bo ta duna e nan por ehèmpel kos. Pero nan duna bo kos nan saka bo tras di bo tambe. Mira kon nos ta duna e kos. E ta nos a yud'é, ta nos ta su salbador, ta nos ta su kiko, ta nos ta su Sinterklaas, ta nos ta kiko. Toch? Esei, esei nan duna nan mi kersa. Exactamente. Nan saka bo Nan ta tras. duna nos kos, nan no ta siña e hendenan kon pa para riba nan pia, ku ta esei ta funshon di Hulanda. Ta p'esei awe mi tabata tin un diskushon tayera tambe. Tur e lokenan ku nos ta haña nañando di Hulanda ta Hulanda su obligashon. Palabra. Ta Hulanda su obligashon te na momento, segun mi ta 2022 no mag eksistí kolonia mas, te na momento pa nos por para riba nos pia komo Boneiru. Si bo ta bezig ta lanta nos un pueblo pa bira un sistema ku nos por para riba nos pia, anto kon por ta ku bo ta bezig ta duna nos kos? Bo no ta yudando nos asina tòg? Esei ta, esei ta. Anto kon esei por ta bon, James? Esei ta, kuminsá ta esei ta e sistema, parse ku e sistema ku nos ta apseptando. Sí. Pa ta normal i ta propag'é. Nos tur dia ta wòrdu propagá di tur banda, pero den kuadro ei nos a yega na nos tema ku nos Susa invitá, pasobra nos a nos a start un kaminda pa bisa pa bai buska nos derechonan. Kaminda Hulanda tin obligashon di yuda nos, mende bo di obligashon di yuda nos, pero e tambe tin obligashon di raportá na Nashonnan Uní kon e ta yuda nos di bèrdat. Pasobra ke úniko kon nan a saka pòtrèt bisa ey nan a duna e ki nan a duna? Ta e kuminda no, kiami koe. Lo kan a hasi de manera duna na na ban di kuminda na kiko bo yuda hende no ta yuda bo yuda naturalmente tin hamber pero e yudansa ei ta un yudansa di un desaroyo ta esei ta yudansa desaroyo a yama esei ta un derecho di e bonaiano esei ta un obligashon di Hulanda i dor ku e no tin ku raporta e no duna kuenta na niun hende e por hasi loke lokual nos ta bin bek ora di Jesus ta ku ora ku nos a aserka bo. Pa bai asuntu ke di join e un komite ehekutivo pa bai riba e lista. Abo ta tin konosementu di e lista kaba so bo papia hopi di Hulanda su obligashon. Riba e lista ei ainan por mira ku Hulanda tin un obligashon a wòrdu restorá bèk. Plus tambe e tin obligashonnan mas unda nan ta raportá kon. Abo mes a haña ku ku lo ta pa wanneer lo ta bon òf dikon bo a disidí bai un bisa apseptá esaki i dikon bo ta haña ku algu asina lo por ta bon pa Boneiru un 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 pa e kamin di. Bo sa mi a mira ku e e artíkulo 73 ku na momento ku Boneiru kai bou di e Teritorionan sin propio gobernashon. E artíkulo ta 73 mes, no? Sí, artíkulo 73, sí. Tin unu, dos, tres, kuater, sinku punto. Por ehèmpel, ta sigurá pa rèspèt pa kultura, loke ku nos aktualmente no ta respetando nos kultura. Pa desaroyá self-government, ke men di gobernashon propio, manera atrobe nos a kaba papia awor den e funshonnan vital Caminda Tin cu. un macamba bin sinta den un lugar, un puesto cu ta destinado pa e Boneriano. Sí. E con no por. No por, no por. Pa nan ta papia ki nan mesun cos tambe di internacional paz y seguridad pa promove. Desaroyo, research, ke mende investigacionnan, ku tur e kosnan ku supuestamente Hulanda ta hasi pa nos ei, pero pa nos mes hasi nan. Anto pa manera bo ta bisa ei pa transmi transmit transmití informashonnan pa asina tin. Responsabilidat, ke men di den parti di ekonomia, sosial ku edukashonal. Dikon? Paso manera kos ta bai awor aki James, manera mi a kuminsá mes politika, enseñansa, salubridat, nos ta mira awor aki, mi kier sa mi mes tin ku bai kuminsá pidi pa bini den programa pa spesifiká riba e parti por ehèmpel di corona virus ei mes, pero bo ta mira ku e hende. A lo largo, manera m'a splica bo e dje cachó, bo mes no ta por dicidi nada. Bo mes no por dicidi nada. Anto actualmente ta parce eyfo, manera cos cu, manera ta na Corsou mes awor aki cu cuenta di eleccion, masha bunita, Boneiru ta bon, Boneiru ta bon. Nan no sa mes cu nos aki riba nos no tin ni nada di di. Bo no tin nada di bisa. James, un simpel koe kens ta den edukashon, enseñansa. Na Hulanda no, ora ku bo kaba zesde klas, e kos ei mes nan a koe hasié groep acht. Ki groep acht, ki groep acht kiko? Zesde klas. Ora ku mi kaba zesde klas no, mi ta bai SGB. Normaal voortgezet onderwijs. Na Hulanda no, ta bosan tres ta disidí unda bo ta bai. Mayornan, e studiante, anto ku skol. Aki nan ta skol so ta disidí. Abo ku ta mayor bo no tin nada di bisa, e mucha ei tampoko ku sa ta su futuro un tin nada di bisa. Ta skol so ta disidí. Ke mene kiko ta pasa ku si ami ta kere ku mi por mas mihó, mi no ta haña un chèns di bai purba òf bai. Bo sa bai ku mi por prueba ku mi por miño. Por ta na momento ku mi a traha e test den zesde klas ei, por ta na e momento ei mi tabata den un situashon di divorsio na kas, separashon di mi mayornan, whatsoever. E ta traha sigur riba di bo Bo ta bo komprendé ta resultadonan. mucha bo ta. Sí, bo resultadonan. A base di e kos ei ta bira evaluá bo. Ke men di ya kaba bo por imaginá bo, James, ku nos hóbennan boneriano no ta haña ni un chèns onesto pa nan bai den e direkshon di e estudio ku nan ke. Ora ku nan kaba skol atrobe, una nan ta haña finansiamentu pa nan bai Hulanda. Si bo ke bai otro lugá, ta hopi sèn tin den wega ei, sèn ku mayoria di nos no tin. Dus, bo sa, asina ei bo por sigui menshoná yen di pida pida kos ku atrobe den e buki bo no ta wak, bo ta wak solamente e kaft. Anto, manera nos ta awor aki, aki, ora bo a puntra mi aki sinku, dies aña, si nos no sigui lucha pa Boneiru ta riba e lista aki, Mi por bisa bo ku aki sinku aña nos ta pió, pero ami lo no ke ni mira ni aki dies aña. Mi lo no ta kere ku aki dies aña lo tin mashá koe mira mas tampoko. Dus ta p'esei ta mesora ku a aserká mi tokante di e lista aki, Ku bista riba e artíkulo 73 aki, ami no a duda ningun momentu, abo por bisa tambe, ta mesora mi a bisa sí. Hopi bon. So si, osea kiko, awor, nan nos bai hasi un tiki konkreto pa nan komprondé. So bo bisa bo lesa artíkulo 73, manera un ratu bo a papia over di kriminalidat i pobresa. E kosnan ku tin bo preokupá, ku bo sa Boneiru no por ta bon, pasobra Boneiru e nan ta mira nan amio. Mi duna un ehèmpel, mi duna por ehèmpel komo de bo mes por bai riba internet, Bermuda ta riba e lista. Bermuda su su estado di desaroyo nan tin kasi 90 mil nan GDP ta, esei nifiká nan nan desaroyo nan ta kuater bia mas avansá ku Boneiru. Na kens na na bienestar den hende, den pueblo. Aina no tin kriminalidat. Bai wak kiko riba internet awoki. Na Bermuda ta e pais ku tin menos kriminalidat na mundu mes. E ta un hende lokual nos papiando over djeki p'esei ta kos bon nos ta purbando. E realidat di bida. Esaki ta facts. Nos ta papia nechi nechi pero bai wak bo mes Bermuda. Kriminalidat e kosnan, ku pobresa e kosnan hasi un pueblo infelis, a soba e biba e bida ku bo ke biba, so si tur hende a bon pará, Si nos ta biba bon tin problema James, nos tur ta bon ku otro, nos tur nos no tin problema. Esaki ta un ehèmpel, bai wak nan, bai wak Cayman Islands tambe ta riba e lista, nan no tin kriminalidat, e paisnan islanan ku ménos kriminalidat, ai nan, anyway, bon. Un simpel preokupashon tambe bo ta puntra, bo ta puntra mi awor ku nos ta bon, un simpel ku e loko trobe. Nos tin nos ta hasi 11 aña den e struktura estatal aki. Ku bo mester mira, bo sa tambe, e kaminda ku m'a kore riba dje yega playa aki, no? Kiko nos a bezig kuné, James? Bo ke bisa mi ora bo bai Hulanda, no? Para ketu, m'a bai Hulanda. Bo mira e kamindanan ku bo ta kore riba riba e lugá no? Anto nos supuestamente. Ta Hulanda. Ta kai bou di Hulanda. Kon mi por ta kore riba kaminda asina? Kiko e ta trese kuné? Trobe, preokupashon. Mi tin ku mester tin sèn pa mi drecha outo. Bou di mi outo no, paso wak, tin bia bo por saka buraku, pero bon bo saka buriku. Tin bia bo por saka buraku, pero bon bo saka e outo ku ta bin. Dus, bou di mi outo ei ta manera un rammelkast. Kos ta zona bou di dje. Tayer, esei ta kasi shen dòler pa un tayer. Bo ta kere ku asina aki bo por bisa ku bo ta bon? Pa mi bisa ku mi ta bon, anto mi mester por sikiera mi sali for mi kas, mira pafó, mi ta kore riba un kaminda. Bo sa pa mi bai un kaminda mi ta yega sikiera 11 aña nos tin ke kaminda nei James. Kon Hulanda por ta bon? Bon, Susie, nos a yega na final. Nos ta sigui kombersá pasobra e e temporada ta bini nos ta bai sigui sigui e trayektoria di bai riba lista bèk. Nos lo sigui bini den programanan ku nos ta riba, komo sa, ku regularidat. I si nos ta proba invitá mas hendenan rònt di bo tambe, si bo por, pa bini den programa. So nos e koke tin bira un diskushon nashonal. Nos sa ku nos por a aserká otro nai pasobra otro nai tin otro un otro un kaminda di kana. Otro un vishon. Laga nan kana nan kaminda. Pero nos ta buska nos derecho tòg. Nos ta buska djaki banda nan pa e nan sa ku e ta posibel. E ta posibel. Anto p'esei nos ta hopi gradesido ku boso a disidí join nos. Pasobra e mensahe tin ku bai sali. E mensahe tin ku sigui sali, sali, sali ku tin un otro un kaminda alternativa. Naturalmente boso como politico lo haci boso parti con cu bay bin, pero e mensahe aki tin cu bay sigui compartié caminda cu nos lo cana ban direccion pa Hulanda lo tin cu bay duna cuenta con e ta yuda nos. Pasobra e ta un obligacion di dje ta. Esey ta e bot. Bon, nos yega na final di programa. Susie? Las palabra danki. Sí, masha danki pa e invitashon James. Pronto mi lo ta bek. Bon. Ya nos ta bai un tiki mas profundo den tur e topikonan. Bon. Oyentenan, nos ta e djabièrnè tardi bek sin kor pa un programa similar. Pasa un felis atardi. Chau chau. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai, sa kita e lifestyle, sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel, ta keda oprimi lei i nan no ta supel. Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan.